Nikho pha, phat pha, rally bol thei a, damna eipeu Pathen ithangvah uvin. Chule, hichea pan hinla, initiative hinla, KSO Delhi and NCR chunga kipa thu akiseiyin, chukit jongle, tohkhompi, hiche kin inmolsona dinga, lungthim le tha hin senga, Kuki Inpi Delhi and NCR, Kuki Welfare Delhi, chule amaho um hih jongle, lungthim le taona in kithopiu. Kuki Worship Service Delhi hintin, KZFB hintin, tuna resource person ho, adeh in, alim amel kimun lai hih jongle, Nu Tara Hangjo ahin, Nu Doctor Mary Grace Zou, Nu Glady Vaiphei, chule kin dang, hung kimangcha, ahiloule chea dinga media in charge, volunteer, panlahna thei thei hinla, hiche chunga kipa thu KID Delhi and NCR mina kahin sei ahi. Ipi jeh a hiche hi ibol u ham? Amasa President nu chun thil ho ahin seildoh tan, kei hin midang pao in seina jing tang kati, eiho kitah thu hi jeh chun. Phat sot tahpi hi eiho hin kinepna khat chu ilungthim uva ina koi uvin ahi. Ahile gal hung um in, ikinepnau toh chun ichepi jing uvin. Tunin jong ikinepnau chu abang tai tina jong ahipouvin, ilunglhai lounau pao chu vetsah ute. In langa ho het ding, eiho nampi a dinga phachom ding kiti in, hijeh chun hiche government Manipur a kibol pa ho, eiho phatgam, eiho sugam, hiche pa hi ahithei le jop lou ding, support lou ding kiti hi ginchat louvin isopiu. Mi thum in ana jop kha tan ahile, hijeh chun lunglhainau, lhailounau hi tuna hin, hiche rally a hin ivetsah u ahi. Amin chin hin seile, numei sun changa akiu a kikai hi koi constituency ham? Jachat umtah kibol hi ivet na hile, Nu Nemcha constituency hiding kaginchat ahi. Chule 2000 ijat ham in jong isopiu, inamchanpiu, Hmar numei ho rape ana kibol in, ahinla hiche hepha louva, ajat le nam gentheina hepha louva um Pu Ngolsanglen hintin, aman jong lamkhat na hitabanga anam gentheina hepha louva hiche popular government a join pa jong hi, hiche hi lamkhat na thil ho ahin hetthem na dinga thil hi tunia hung kibol ahi. Athum channa, Pu LM Khaute, ama jong iheuvin, hiche numei sakol a kikai ho loi chu koi toh kinai ham tile ama toh kinai. Asopi jeng jong, ama asopi ho jeng jong, hiche chu bohna anei theilou pau hi, hiche hi. Tunia hiche government hin thilpha ahin boldoh lou ding ahi, hiche hi. Tunia hin ilunglhai lounau ivetsah u ahi. Hijeh chun hiche ibolnauva hin sloganeering hintin, abana resource person ho hintin, volunteer hon thu ahin seina le ahin vaihomnau hintin, host ho hintin, thil hi ngailutna neitah a iumna bang uva chu ium diu hintin, tuni nikho hin lunglha pou hitin, nute ho in langa hintin, chulai hijongle namitlhi lonnau chu mohseh hung hilou ding ahi, hung kichodohna hung hi ding ahi. Pate ho kimkhat nagentheinau chu, ulsa lunga nagentheinau chu mohseh hilou ding ahi. Hiche chun nam khankho ahin suhtoh kit ding ahi. Achaina, khangthah ho, nungah gollhang ho, genthei tah a sun nisa noiya, abang volunteer hintin, abang rally a panla ho nahiuvin. Hiche hi mohseh hung hilou ding ahi. Thil hi eiho imaban u ichanvou ding hi, sun navah ding le suhtoh dinga hung kipedoh nahiuve ti pa jong hi achom lama isei nom u hintin, tunia ibol theina sun uva ngailutna neitah in pang u hitin, kinem lel pou hitin, thil chu khatvei lam hung kilhon lha jongle hung kiche thou thou kit ding ahi ti pa chu isei nom uvin ahi. Phat chomcha iman nauva, ipi jeh a kibol ham ti pa u isei nau chu chan chu tante, kakipah e. Damsot hen na, Kuki chate, kei jong.